Aluje doon, kaṃōḷoik doon ak kaenōṃṃan doon ilo ṃakūtkūt kein wōj renaaj waḷọk ikijjien aolepen men ko wōj program in epojak in kwaḷọki. Ainikien al ko im kōjañjañ kōjjeḷā ko repojak in diwōj waj, eḷap aer aorōk bwebwenato ko im pija ko wōj mejḷọkmi ilo iien Kūrijṃōj kein wōj ad im aolep men ko program in kōn bōk itok rebar moottok ioon mejatoto in kiiō. Kōn men in program in ekōṇaan rōjañ eok bwe kwōn jijet ippān program in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin āinwōt ilo iien ko remootḷọk. Im ilo iien in kiiō jenaaj itok ṃōk bwe jen kakōrṃool naan kein ad ilo ad naaj bwilikṃaan program in. Ke jenaaj bōktok juon ainikien al eo im ewōr ad wōj meḷeḷe bwe enaaj bwe an kakaṃkaṃ im al in enaaj itok jān Laura Sketmle iuṃwin oṇaake kab tōl eo an jeran kōjañjañ in ebuñbuñ wōt rej ba Laura Sketmle. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Laura Sketmle, ālikin ad wōj roñjake al eo ekar bwilikṃaan program in ñan ad wōj naaj wōnṃaanḷọk ilo iien in. Kiiō jenaaj bōktok juon kōjjeḷā ilo iien in ke jej wōnṃaanḷọk wōt ilo program in. Im kōjjeḷā in ej itok ikijjien jet T-shirt ko rej pād ilo Alele in kiiō. Uwaanḷọk wōt kar bar kōjjeḷā eo ṃokta ke jaar kōjeḷāik koṃ ke elōñ T-shirt eo repojak ije jān size eo edik ñan size eo eḷap ak jān small ñan extra large rej pād ilo Alele in. Innām T-shirt kein iubweer epād jabōn kōnnaan kein ebwe aer eḷḷap im koṃij lo wōt ilo likin envelope ko wōj ṃwiin ej wiakaki jān raan ñan raan. Juon ej al ko Ḷajubadbad Ña, im pija in al eo Ḷajubadbad ekar ṃane ikōtaan Aelōñḷapḷap kab Jālwōj epād ilubōn, kab Iia Kwe, naan eo ear jino waḷọk ilo Pikinni, ej ṃōj in ak ṃannin jebōda baḷuun eo ṃoktata raar jeke im kōtḷọke ilo mejatoto kein ad. Jiñlij kein repojak, ejja size ko wōt, eḷaññe koruṃwij enaaj aṃ jerata eo. Itok jabdewōt iien kwaikuji im kajjioñ lale ñe kwōmaroñ bōki im amāni bwe en aṃ ñan indeeo. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk jān kōjjeḷā in im kiiō jenaaj bōktok ioon mejatoto in kiiō juon iaan pija ko program in ear kōpooji rej itok jān collection eo an Jokin Deeprom. Pija in ej pija in jet ro nukwid im rej itenbōro ippād im raar pād ilo mejatoto kein ad elōñ elōñ iiō remootḷọk jān rainin. Im ilo pija in koṃij reiṃaan wōj im loe kiiō, koṃij lo jet armej rej jijet nabōjin ṃanjān ṇe ilo Ujae im ruo in baaṃle ijin kab ajri ro nejier. Armej rein koṃij lo er ilo pija in ej Reverend Lañlōñ kab kōrā eo ippān im ajri ro nejin, kōrā eo etal Likojen, im assistant pastor eo an ilo tōre ṇe ej Ṃwekto kab kōrā eo ippān im ajri ro nejierro. Kōrā eo ippān Reverend Lañlōñ eñṇe ej nuknuk mouj, im kōrā eo ippān Ṃwekto eñṇe iaan bwij maroñ tata im ej nuknuk kilmeej. Ak Reverend Lañlōñ eñṇe ej jijet tuwaan miñ kein karuo tok jān ḷōṇe ikōjab tata, im Ṃwekto eñṇe ej jijet tuwaan bwij maroñ kōtaan liṃaraṇe kab Reverend Lañlōñ. Bwebwenato in ḷōṃaro in ebwe an eḷḷap, ebaj Reverend Lañlōñ eo, elōñ ro nukun nejin rej mour wōt ippād ñan rainin, kab ṃōttan ro nukun im ṃōttan. Bōtaab ilo iien jerbal ko an ilo kar jar in Rairōk doon, ekwe ekar rauni jimettan in Ṃajeḷ in im kwaḷọk ak bōkḷọk naan in Anij ñan ijoko raar jab lo meram in, ke ekar baj jino itok naan in Anij ñan aelōñ kein. Ḷein eṃōj an pād ilo aelōñ in Mājej, eṃōj an pād ilo aelōñ in Likiep, eṃōj an pād ilo aelōñ in Ujae, eṃōj an pād ilo aelōñ in Jālwōj kab Naṃdik, im ebar lōñ aelōñ eṃōj an pād ie ekkar ñan report eo an jar in Rairōk doon. Jet iaan ro nejin rej mour wōt ippād ñan rainin. Ruo iaer rej pād ilo aelōñ in Ibae kaṇe. Etan juon iaan ḷōṃaro ej bōlen ḷeo edik tata nejin Reverend Lañlōñ im Likojen ej Ḷokjen, Ḷokjen Lañlōñ. Ej mour wōt im pād ilo Ibae ṇe. Juon kōrā, kōrā eo edik tata iaan ḷōṃaro ej nejin, āinwōt ke Elōñ nejin eṃṃaan im kōrā, program in ejjab kanooj jeḷā jete eṃṃaan im kōrā, bōtaab jejeḷā kajjien rein rej dik tata, āinwōt ke jekar lo er ṇa imejej ilo term eo an āliktata ke ekar jerbal ilo aelōñ in Mājej. Ekwe, kōrā in ej etan Line, epād ilo hospital rainin, kōrā ḷeo ippān ej nañinmej im pād ijeṇe. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōk elōñ meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien lañlōñ, juon rikaki eo ekar baj bwe an ḷap an bōk kuṇaan ilo eklejia kein wōj. Ekwe koṃ jouj im kepaak kōrā in nejin eo im ej mour wōt ñan rainin. Ak ḷein ri jipañ in an Ṃaekto, ekwe ej juon eṃṃaan in Wūjae im aelōñ kaṇe Kuwajleen im Wōtto, barāinwōt Roñḷap. Im ḷein ekar juon eṃṃaan eḷap ilo bwebwenato āinwōt ad wōj jeḷā ke ekar juon iaan chief kako ro an irooj raṇe Irilk, Āñinmeto, im ejjab men in wōt ak bar juon ḷeo ekar kōṃṃane jen ba kōpooj report eo aer, kōṃṃane jerak in bwij eo aer ilo iiō kaṇe 1912 men iiō ke ej jerbal ippān ri-bōlen lañlōñ. Im report in ear kōṃṃane ekar aorōk im buñbuñ, epād ilo file ko an court im ebar lōñ jikin ippān irooj ro ad. Unin ad maroñ jeḷā tallik tōrarin jerak in bwij eo an irooj raṇe ad, ekwe ej itok jān jerbal ko an ḷein ke ekar baj jerbal ippān irooj raṇe wōj. Im ḷein ewōr ro nejin rekar mour ipped ak rejako, jejjab jeḷā etaer bōtaab ewōr juon jibwin likao epād ipped wōj rainin im ej mour ipped wōj ioon duty in. Im eḷaññe koṃ kōṇaan bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe koṃ naaj jouj im kepaake im bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ippān. Im eọroñ naan in ke ekar baj jerbal im jerbal ñan irooj raṇe wōj ad im kōjparok logbook ko aer, kilo ko aer, collect i ṃani ko aer, im kōjparok jerak in bwij eo aer bwe en pād jutak jān epepen ñan epepen. Ḷōṃaro in ebwe aer aorōk ilo bwebwenato kab ilo jeḷā ko ad. Ñe baj ri-bōlen lañlōñ eo juon rikaki eo ejouj im eḷap kuṇaan in kar ererekeḷọk naan in Anij eo ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Ak eḷaññe Ṃaekto, ekwe ekar juon assistant pastor ñan e, im kōjparok jet jerbal ko rebar aorōk me remen in kōttōpar ilo raan jab kein. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān bwebwenato in kiiō, āinwōt pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt, im ilo iien in ke jej wōnṃaanḷọk jenaaj bōktok juon iaan jeran kōjañjañ ko ebwe an eṃṃan aer kōjañjañ, im etan Kapo Laḷ ñan aer kaṃṃoolol kōj wōj kiiō, ālikin ad wōj alwōji pija kein ilo TV ko. Jouj im lale ṃōk ak roñjake. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Kapo Laḷ, jeran kōjañjañ eo ebwe an eṃṃan ad wōj kar roñjake ainikieer. Im jejāmin aepedped wōt ijin, ak jenaaj eṃṃakūt im jenaaj wōnṃaanḷọk kiiō ñan ad kōjepḷaak awa in ad ñan bukwi im tọujin iiō ḷọk jān rainin. Ñan ad wōj waat juon iaan naan ko ebwe an ḷap meḷeḷein im bar kakeememej kōj wōj kōn jabōnkōnnaan ko ad ko raar jerbal ikijjien jeḷā kab ṃanit ko ad ilo raan ko ṃokta. Naan eo jepojak in roñjake ilo iien in ej Eñṇe Mālkwe Dikḷọk. Naan in elukkuun jeja roñjake ilo tōre in, im ewōr an program in kōjatdikdik bwe ekanooj jeja armej renaaj tōpari meḷeḷe ko reḷapḷọk ñan ṃwilaḷ in kab ri-epeḷtak in naan in. Naan eo in Mālkwe Dikḷọk. Meḷeḷein naan in Mālkwe Dikḷọk, im program in ej bar bōklōñtak ioon mejatoto in kiiō bwe kōj wōj jen roñjake im kōjerbale ilo iien ko tōrean. Āinwōt ke ekadik jeja iien ad kōjerbale ñan tōre ko tōrean. Meḷeḷein naan in, aemedḷọk in jota. Aemedḷọk in jota ṇe me ej pojak in tulọk aḷ, im kajoor in det ejako, ak epād wōt aemḷoḷo in jota ḷọk ṇe, ekwe ej naan eo in ekkā an rūtto ro kōn ba Mālkwe Dikḷọk. Ejako kajoor in aḷ, ak ej jino joktok ellor, im kūtuon iien eṇ eṃōḷo, kōnke eaemedḷọk in jota. Naan eo jejeḷā dein aemedḷọk in jota. Ak naan eo eḷapḷọk jān naan in, ej eñin Mālkwe Dikḷọk. Jekōṇaan likjarok naan in ñan ro rej dikḷọk Ilo epepen ko reddik im rej jañin meḷeḷe kōn depeltok in naan in Malwe Dikḷọk. Im ebarāinwōt aorōk bwe ilo iien eo eṃōj an tulọk aḷōmjako ak mīrien Ikpilōñ kab wanlōñtak wōt ñan raan jidik eḷḷọk aḷ, naan in ej jerbal ilo tōre ṇe. Ak ilo iien ṇe ālikin juon awa im wanlaḷḷọk, ekwe ej jerbal aemedḷọkin jota. Im eḷaññe eṃōj an tōpar iien ṇe juon ñeñe in aḷ jān ioon lọjet, kwōjañin bar kōjerbal aemedḷọkin jota, ak naan eo kwōj kōjerbale in kiiō, Emalkwe Dikḷọk. Ilo kajejjet awa ñan aer wōj iioon doon im bōki jerbal ko aer ak kōṃṃani, rūtto ro rej kōjerbal iien kein. Kajejjet iien ioon jabōn kōnnaan kein aer me rej jitōñ iien ko, ñāāt ko. Rainin ekadik jeje ad roñjake juon wōt naan eo jejeḷā, aemedḷọkin jota. Innām aemedḷọkin jota ejjab Malkwe Dikḷọk, bwe aemedḷọkin jota ej ilo iien ṇe eṃōj an jepel aḷ ālikin raelep ḷọk ñan 4 im 5 awa. Ejeṃḷọk aemedḷọkin jota. Jān 4 im etal ñan mīrien iḷọk aḷ, ekkar ñan rūtto ro rej ṇa etan iien ṇe Emalkwe Dikḷọkin Jota. Im program in ekar bōklōñtak naan in bwe jen roñjake, ej ṃōj in ak kōjparok, kili ñan ad kōjerbale ilo tōre eo tōre eṇ. Bwe lukkuun ṃool eo, ilo Ṃajeḷ in rainin, naan ko joj jej kōjerbali jān iien ñan iien, jej kōjerbali ñan iien ko ejjab tōreaer. Ekadik lōñ naan. Unin, kōnke jejaje erki naan ko an iien iiō kab iien uwe eo. Ñe baj an eṃṃakūt aḷ jān rear im ito ñan Kapilōñ, juon wōt naan eo jejeḷā, aemedḷọkin jota. Ekwe eṃṃan bwe jejeḷā aemedḷọkin jota ijoke, ekadik baj ḷoolōñ naan in ñan naan in jej roñjake jọteen in, Malkwe Dikḷọk. Emalkwe Dikḷọk meḷeḷein aolep men rej ṃōjṇọ ilañ, kajoor in aḷ ejako, kajoor in kōto eo ejako ke ekar bwil ak eṃōḷo, im aolep men rej etal ñan aer aemōḷoḷo, kōnke ej jino jok marok im eṃōḷo mejatoto. Eḷapḷọk jān aemedḷọkin jota. Ekwe naan eo ṇe, Emalkwe Dikḷọk. Ak program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt ri-roñjake ro rej pād ilo program in kiiō ke epād ioon mejatoto ñan ad wōj kapilōk ro nejid im katakin er. Āinwōt ke jerbal eo an Alele in kōjepḷaak kōj bwe jen waat ta kobban iien ko relōñ remootḷọk im bōk im katak kaki im jab roñjaki wōt. Ak jej aikuj kōjparoki im bōki im keememeji kōjerbali ilo iien ko tōreaer eḷaptata. Ejāmin jeṃḷọk an program in likjarki im likḷọki ioon mejatoto kōnke kōttōpar eo in an Alele in. Bwe ko ad jen jeḷā kaki im jen iiō kaki im jab rejet kaki. Ekwe, bōlen eḷaññe elōñ kajjitōk ko ikijjien naan in ak kakkobaba aṃ kajjiṃwe, bōkitok ilo tōre eo tōre in bōkitok. Ak ke iien in kōj jej wōnṃaanḷọk im ḷoor program in, ekwe jenaaj ṃwijkake iien in kiiō im eṃṃakūt jān jabōn kōnnaan in. Im ilo iien in ālikin ad wōj roñjake jabōn kōnnaan aorōkrōk in ad, jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok juon piit kijoñjoñ eo me jej naaj aluje jān jebta eo an roñroñ kōṃṃane ilo iiō eo ej jeṃḷọk kiiō.